En este coche tenemos cárter agrietado. Mira, para que puedes ver. Ahora, ¿ve? Tenemos que soldar sin sacar el cárter porque es muchísimo trabajo. Cárter es de aluminio. Preparado la pieza y hecho que el aceite no vaya a lados, que vaya todos por el centro. He terminado la reparación. Como veis, todavía está goteando el aceite. Solución de Inox Master. Funciona. No es bueno. Soldar bien es importante. Son condiciones de nuestros trabajos que no son favorables. Además hay viento.